Nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo.
San Juan, Kapitulo 11. Nagsakit ti maysa a lalaki nga agnagan iti Lazaro. Agnaed ni Lazaro iti maysa nga ili a managan Betania, apag nanaedan met da Maria ken Marta. Kakabsat ni Lazaro ida. Daytoy Maria akabsat ti masakit. Tinangibukbuk idi iti bangbanglo kadagiti saka ti Apo. Sana pinunasan iti buok na. Nangibaon nga rod dagiti agkabsat iti mangipakaamo ken ni Jesus. Apo, Pinaibagada. masakit ti patpatgem magayem. Idi mangeg ni Jesus daytoy. Kinunana. Saan nga ipatay ni Lazaro ti sakit na? Maaramid daytoy tapno maidaydayaw ti Dios ket isuntumet ti pakaidayawan ti anak ti Dios. Ay ayaten ni Jesus dagiti agkakabsat a Marta, Maria ken Lazaro. Nupay nadamag na a masakit ni Lazaro, nagyan pay laeng iti dua nga aldaw iti lugar ayan na. Kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Agsubli tayo ijay Judea. Maestro, Insungbat dagiti adalan. nabiit pay laeng akayat da kaabatuan dagiti tattao sadyay. Apay nga inkamanen sadyay. Saan aya nga adda sa nga pulo ket dua nga oras iti agmalem? Kinuna ni Jesus. Saan a maitibkol ti tao no magna iti aldaw? Ta makita na ti silaw ti lubong. Nga maitibkol no magna iti rabii. Taawan tilawag ken kuana. Kalpasan ti panangibaga ni Jesus iti daytoy. Insaruno na akinuna. Matmaturog ni gayem tayo a Lazaro. Ngam innakriingen. Apo, Insungbat dagiti adalan. numat maturog laeng, umimbag to. Kayat asawen ni Jesus, anatayen ni Lazaro. Ngem impagarupda ang nagsao, maipapan iti gagangay apan naturog. Iti kasta, inlawlawag ni Jesus kadakwada. Natayen ni Lazaro. Ngem gapo kada kayo. Maragsakanak, taawanak iti ayan na. Tapno mamati kayo. Ala, intayon iti ayan na. Kinuna ni Tomas amanagan singin kadagiti kadwa na nga adalan. Intayumet, tapno mairaman tayo kini Maestro amatay. Idi sumangpet ni Jesus. Nadamag na nga upat nga aldawen ang naitanem ni Lazaro. Agtalo a kilometro ti kaadayo ti Betania, manipod Jerusalem. Ket ado a taga-Hudia, tinapan ng liwliwa kada Marta ken Maria. Gapu iti ipapatay ti kapsat da alalaki. Idi nadamag ni Marta a sumungsungad ni Jesus. Rimwar anang sabat ken kuana. Ngem nagbati ni Maria iti uneg ti balay. Kinuna ni Marta ken Jesus. Apo, no adda ka kumaditoy idi. Saan na natay ti kabsat ko? Nupay kasta, amok nga oray ita. Ito ti Diyos ti anyaman adawatom ken kuana. Mapagungar to ni kapsat mo. Kinuna ni Jesus. Amok, ama pagungar to untun maudi nga aldaw. Insungbat ni Marta. Siyak ti panagungar ken ti biyag. Kinuna ni Jesus. Ti siya sino man amamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. Ket ti siya sino man nga agbiag ken mamati kanyak, pulos adin tumatay. Patyem daytoy. Wen, apo, Insungbat na. pacheck asika ti Kristo. Ti anak ti Diyos nga umay ditoy lubong. Apaman anay sao ni Marta daytoy. Nagsubli. Ket inayaban na asililimed ni Maria akabsat na. Ada ni Maestro, Kinunana. ket paayaban na ka. Idi mangeg ni Maria daytoy. Rimwar adagos amang Jesus. Saan pa'y anakadanon ni Jesus iti baryo, taadda pa'y laeng iti diso anang sabatan ken kuana ni Marta. Simurot dagiti tattao nga da iti balay, amang liliwa ken ni Maria, idi timakder ken nagdardaras a rimwar. Impagarupda, amapan agsangit ni Maria iti ayan ti tanem. Apaman ang nakadanon ni Maria iti ayan ni Jesus, nagparintumeng iti sakaanan na, ket kinunana. Apo, nadda ka kumaditoy idi. Saan anatay ni kabsat ko? Nakita ni Jesus nga agsangsangit ni Maria,
ken dagiti tattao a kimuyog ken kuana, natignay ti puso na, ket kastaunay tila dingit na. Sa dino tinangita naman nyo ken kuana. Sinaludsod ni Jesus, Humay mo kitain, Apo. insungbat da, nagsangit ni Jesus. Iti kasta, kinuna dagiti Hudyo, Kitaan nyo tinapalalo apan nang ipatag na kenkwana. ngem kinuna dagiti dadduma kadakwada, Saan aya nga iso tinangted iti panagkita iti day di lalaki a bulsek? Nabalinan na kumamet nga enlisi ni Lazaro iti patay. kastaunay manen tila dingit ni Jesus, iti umasidig iti tanem arukib, anaserraan iti bato. Ikaten nyo ti bato. Imbilin na, kinuna ni Marta akabsat tinatay. Apo, nabuyukan. Taupat nga aldawnan ang naitanem. Diyak ka di imbaga ken ka ano mamati ka. Makitam to ti dayag ti Diyos. Kinuna ni Jesus, inikat da ti bato, timangad ni Jesus, ket kinunana. Ama, agyamanak ta impangagnak. Amok nga ipangagnak akanayon. Ngem kunak daytoy gapo kadagitoy atat tao. Tapno patyenda nga imbaunnak. Kalpasan ti panangisauna iti daytoy, impukkaw na. Lazaro, rumwar ka. Rimwar ni Lazaro, naputiputan iti lupot dagiti ima ken sakana, ken naabungutan ti rupa na iti panyo. Warwarin nyo dagiti patapat na. Kinuna ni Jesus, Ket palubusan nyo. ado kadagiti tattao a si Marungkar ken Maria, tinakaimatang itinaramid ni Jesus, ket namatida ken kuana. Ngem sumagmamano kadakwada tinapan kadagiti Fariseo, ket impadamag dati inaramid ni Jesus. Iti kasta, nakitaripnong dagiti Fariseo ken panguluen a papadi kadagiti kamkameng ti Sanhedrin. Anya ti aramiden tayo. Kinunada, Adu tinakakaskas daw nga aramiden daytoy a tao. No baybayan tayo, mamatinto dagiti amin at tao king kuana. Ket umayto dagiti agturturay at taga-Roma amang dadal iti templo ken iti entero a nasyon tayo. ngem nagsao ti maysa kadakwada nga agnagan Caifas, ti kangatuan apadi iti dayta atawen. Awan amuyo, Kinunana, saan nyo aya ang maawatan ang nasaysaya at nung matay ti may sa tao, ngum ti madadaol ti entero a nasyon? saan na asinaw daytoy anak nakem na? Ngem agsipod tayso ti kangatuan apadi iti dayta atawen. Impadtuna ti ipapatay ni Jesus, ama ipaay kadagiti Hudyo. Ket saan laeng agapo kadakwada, no diket tapno pagkaykaysaen na amin, dagiti naiwaras-waras nga anak ti Dios. Manipod iti daytang aldaw, nagtutulagan dagiti agtuturay a Hudyo, apapatayen da ni Jesus. Isut gapuna asaanen ang nagnagna asilalatak ni Jesus, ijay Hudia, ngem pimmanaw sa jay, ket napan iti asideg tilitang, iti ili amanagan Efraim. Nagyan sa jay, agraman dagiti adalan. Asideg idin ti fiesta ti Paskwa, ket ado atat tao ang nagapo kadagiti barbaryo, ti simangat ijay Jerusalem, tapno aramiden da ti seremonya ti panakadalos, sakbay ti fiesta. Sinapsapul da ni Jesus, ket idi nag-uurnong da ijay templo, nagsisinalodsod da. Anya ti makunayo, umay nga ta makifiesta? Imbilin dagiti panguluen a papadi, ken dagiti Fariseo. Ano adda makamo iti ayan ni Jesus, ipakaamo na kumakadakwada, tapno patiliwda. Basta ka, anyakat nariko ta problema. Apay nga masansan naliday ka, agwiing ka kapag masirit ka. O gayem sa dino tinagapwam, nadawel metenday ta pandagnam. Luko nam day tat kasayaatan, agwiing ka kapag masirit ka. Anyaman tintay pagkarikutan, kasla nga di pulos malasa.
Beses man ti inaramid taken ka, di mo balsen kas ti aramid da. Agriing ket agmasirib ka, si kanto maten tira imenda. Anyaman intay pakarikutan, kasla nga di pulos malasatan. Italagtay lata iti apo, awan dwa-dwa tulungan na tayo. Di tay kumagdardara sudos, pamati di tay ilusulus. Lukayat mo amakalong aw ka, agriing kat masirip ka. Anyaman intay pakarikutan, kasla nga di pulos malasatan. Italagtay lata iti apo, awan dwa-dwa tulungan na tayo. Malasatan, italagtay lata iti apo, awan dwa-dwa tulungan na tayo. Anyaman tintay pakarikutan, kasla nga di pulos malasatan. Italagtay lata iti apo, awan dwa-dwa tulungan na tayo. Ada tay mabasa, tinasan tuan nga Biblia, Ecclesiastes Kapitulo 5, versikulo 10 sa mabasa. Iagaya iti kwarta, awan ti panagkapnek na, katagturong ti kinaagong, panagkadadael to titong palna. Ngimnuman pa'y dinamet ko na, nga dakes iti kwarta. Ngam dakes no di mo ammo, ket paiturayan ka. Tatya gayat iti kwarta, kinaubaw awan serbina. Ketagturong ti kinadakes, ket impyernon to iti tungpal na. Hoy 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 hoy, hoy agriing ka. So kimateng tapuso, no anya linaon na. Hoy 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 hoy, hoy agriing ka. Oras ng kabsat nga agpanunot ka. Ayaten, kinabak nang dito'y daga. Ngam ti rumbeng nga ayaten, ti Diyos tay anagapuan na. Isungaron ti pagserbyam, ket bindisyonan naka.
Kenawateng pa'y tibya nga awan patinggana. Hoy, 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 agriing ka. Sukimatem tapuso, nuan yat linaon na. Hoy, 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 agriing ka. Oras nan kabsat nga agpanunot ka. Hoy, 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 agriing ka. Sukimatem tapuso, nuan yat linaon na. Hoy, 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 agriing ka. Oras nan kabsat nga agpanunot ka. Oras nan kabsat nga agpanunot ka. Oras nan kabsat nga agpanunot ka.